Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo aganze imitima yanyu. Ndafite ijambo riri ku mutima wanjye rivuga hejuru yo kurinda umutima. Bavandimwe, nimba hari ikintu ugomba kwitwararika muri buno buzima, ni ukurinda umutima wawe. Umutima wawe uwurinde kuwugaburira icyo ari cyo cyose ubonye, icyo ari cyo cyose ugiye kurondera ku ma réseaux sociaux ugaburira umutima wawe. Uzirinde cyane umutima wawe, uwutorere neza ibintu bigomba kugaza mu buzima bwawe. Haleluya! Salomo yaravuze hejuru yo kurinda umutima, avuga ijambo ryiza ryanditse mu gitabo cy'Imigani, igice cya 4, umurongo wa 23. Yaravuze ngo rinda, urinde. Yavuze kurinda umutima wawe kurusha uko worinda ikindi kintu cyose, kuko ariho ubugingo bududubiriza. Rinda umutima wawe, urinde ubere maso umutima wawe. Mukundwa, bera amaso umutima wawe kuruta uko worinda ikindi kintu cyose. Umutima wawe urinde ishavu, umutima wawe urinde kuwushyiramo abantu, umutima wawe urinde kubikamo abantu ama négatif, umutima wawe urinde kubikamo abantu bakugiriye nabi. Umutima wawe si uwo kubikamo abantu bakugiriye nabi, ni uwo kubikamo amashimwe y'umwami. Umutima wawe si uwo kubika ibibi, umutima wawe ni uwo kubika amazaburi n'indirimbo z'ibihimbano by'umwuka. Umutima wawe si uwo kubikamwo akantu kose kabi, urara udasinziriye ngo uyu muntu yambwiye nabi. Oya, ibyo ntibija mu mutima. Ndagusengeye mukundwa wawe nkurikirana ngo urinde umutima wawe. Rinda umutima wawe kuruta uko worinda ikindi kintu cyose, kuko ari mu iby'ubugingo bidudubiriza. Haleluya! Fata umwanya, haleluya, usese neza, urinde umutima wawe. Rinda umutima wawe. Hariho umurongo wanditse 21 mu gitabo cy'Imigani, umurongo wa 23: urinda akanwa kiwe n'ururimi rwiwe. Tuvuye ku rurimi, mu mutima ashyizemo ibindi nabyo. Urinda akanwa kiwe n'ururimi rwiwe, umutima wiwe aba awurinze amagorwa. Urinda akanwa kiwe, ni ukuvuga ngo nutaguma uvugavuga amajambo mabi, amajambo, bene data, uko watura amajambo mabi ku bandi, uko uvuga abandi, uko ugenda uteranya abantu n'abandi, uba uri kuronona umutima wawe. Umva: urinda akanwa kiwe n'ururimi rwiwe, umutima wiwe aba awurinze amagorwa. Ndagusengeye ngo Imana iri urinde umutima wawe amagorwa. Urinda akanwa kiwe n'ururimi rwiwe, umutima wiwe aba awurinze amagorwa. Ndagusengeye ngo umutima wawe Imana iwurinde amagorwa, umutima wawe Imana iwurinde amagorwa. Haleluya! Bivana ururimi rwawe, batangire ku rurimi n'akanwa, umutima wiwe aba awurinze amagorwa. Umurongo wanditse mu gitabo Imigani 15, umurongo wa 13, rukavuga ngo umutima unezerewe ukesha mu maso. Hari igihe umuntu akubwira ngo ndanezerewe kandi mu maso yijiriwe. Umutima unezerewe uza ukesha mu maso, ariko umubabaro w'umutima uza usabye umushaha. Ndagusengeye ngo tube umuja w'ibikomere n'imibabaro. Reka sohora umubabaro mu buzima bwawe, reka kugendana agahinda. Umva, dufite Imana. Reka kugendana agahinda mu mutima, ariko umubabaro wo mu mutima usabye umushaha. Umubabaro w'umutima, reka kugendana umubabaro w'umutima. Bene data, Imana ikurinda umubabaro w'umutima. Urashaka kumbwira ngo ntuzi ibyo naciyemo? Nta bintu na bimwe waciyemwo byotuma uba umuja w'umubabaro. Nta bintu na bimwe waciyemwo zotuma utababarira. Oya, rwanira amahoro Yesu yaguhaye, ntiyagire uwundi muntu aza kunyaga amahoro Yesu yaguhaye. Amen. 12, umurongo wa 45, uravuga ngo amaganya yo mu mutima w'umuntu awutera kwicurikira, ariko ijambo ryiza rirawunezereza. Vuga amajambo meza anezeza umutima wawe. Amajambo meza aza anezeza umutima. Amaganya yo mu mutima w'umuntu awutera kwicurikira. Imana ikurinda amaganya, Imana ikurinda amaganya. Amaganya yo mu mutima awutera kwicurikira. Imana ikurinda amaganya. Mukundwa, Imana ikurinda amaganya. Ndagowe, ndapfuye, ntawe iwacu, nta lelelele. Imana ikurinda amaganya, Imana ikurinda amaganya. Vugishwa kuri icyo kintu ubona. Bibiliya yaratwemereye ngo nimba ubabaye, genda uje gusenga, senga. Ivyo bikugoye bibwira Imana. Ayo maganya nta na kimwe akontriba mu buzima bwawe, ahubwo arakwica, akaduza ingwara, ugasanga ubuzima bwawe burononekaye. 21 umurongo wa 43, Migani, aravuga ngo: "Urinda akanwa kiwe n'ururimi rwiwe, umutima wiwe aba awurinze amagorwa." Igice cya 17 umurongo wa 22: "Umutima unezerewe ni umuti ukiza." Umutima unezerewe ni umuti ukiza. Umutima unezerewe ni umuti ukiza, ariko umutima usavye wumisha amagufwa. Umutima usavye wumisha amagufwa. Umutima unezerewe ni umuti ukiza. Haleluya! Umutima unezerewe ni umuti ukiza. Kuba ufite umutima unezerewe, uba ufite umuti. 142 Zaburi, umurongo w'7 uravuga ngo: "Kura umutima wanje mu ibohero kugira ngo nshime izina ryawe." Kura umutima wanje mu ibohero. Mwene data, ukure umutima wawe mu ibohero. Reka gushyira umutima wawe mu ibohero. Reka kwamana umutima wawe uri mu ibohero. Umutima ufite amaganya uri mu ibohero, umutima w'umubabaro uri mu ibohero, umutima urimo abandi bantu uri mu ibohero. Imana igushoboze gukura umutima wawe mu ibohero. Imana ikurinde umutima wawe uve mu ibohero. Kura umutima wanje mu ibohero, Mwami, kugira ngo mbone ngene izina ryawe. Haleluya! Imana igushoboze kurinda umutima wawe. Mukundwa, urinde umutima wawe, urinde umutima kuruta uko urinda ikindi kintu cyose, kuko arimwo iby'ubugingo bidudoberiza. Yesu agushoboze kandi natwe adushoboze dushobore kurinda imitima yacu. Turagukunda Yesu, turagushimiye cyane ngende uri umwizigirwa. Mana, izina ryawe rihabwe icubahiro. Udushoboze kurinda imitima yacu, udushoboze Mwami kurinda imitima yacu. Yavuze ngo: "Rinda umutima wawe." Ndasengera umwene data ngo umurinde umutima wiwe, urinde amaganya, urinde ibibazo, urinde Mwami, urinde uyu mutima wiwe, arinde umutima wiwe. Tubirinde kuruta uko tworinda ikindi kintu cyose, kuko arimwo ivy'ubugingo bidudoberiza. Urakoze cyane, icubahiro kibe cawe mu izina rya Yesu, amen. Yesu agushoboze kurinda umutima wawe.